Agus, ok, ma-thà, nuair a thàinig thusa ag obair ann an Sabhal Mòr Ostaig, dè bh' ann an uair sin? Tha an uabhas togalaichean brèagha aca an-diugh agus goireasan agus nach robh ann anns an latha sin, sgoinneil. Ach bha goireasan brèagha ann cuideachd ann an dòigh, 's e seann t-sabhal a bh' ann, 's e togalach mòr ann an dòigh, diofar oifisean, seòmraichean clas, bha na seòmraichean clas fhèin gu math brèagha ann an dòigh, 's bha ballachan claiche, cha b' ann an àm computer, bha coimhead ùr rin taobh. Bha an àite fhèin brèagha gu leòr, bha e air a chumail sgiobalta, bha e air a chumail glan. Cha robh àiteachan fuirich anns na h-oileanaich, ach bha taighean air a chur air dòigh dhaibh. Bha hall ann, bha e air a chleachdadh airson diofar rudan, 's bha sinn a' faighinn ar biadh an sin a h-uile latha cuideachd. Agus dè na cùrsaichean a bha sa tàbhainn? Bha sa tàbhainn HNC agus HND ann an gnìomhachas, 's bha mi a' smaoineachadh gun robh trì sreathan ann, gnìomhachas le foghlam na Gàidhealtachd, le teicneòlas fiosrachaidh, 's thòisich iad a' bhliadhna sin air teicneòlas oifis cuideachd, coimpiutaireachd 's diofar rudan, desktop publishing a bha ùr an uair sin. Agus bha sin agad cuideachd gu ìre, a bheil fhios agad, na stuthan sin coimpiutaireachd, nach robh? Uill, cha robh mise a' dol faisg air an taobh sin. Cha do dh'innis e do dhuine gun robh sin agad. Agus cò mheud oileanach a bha air an làrach an uair sin? Tha mi a' smaoineachadh gur e timcheall air 13 duine. Cha robh ann ach an aon oileanach air an dàrna bliadhna. Chan e, bha ceathrar, ach bha aon a bha a' dèanamh cunntasachd 's foghlam na Gàidhealtachd, 's bha feadhainn eile a' dèanamh teicneòlas fiosrachaidh no teicneòlas oifis. 'S bha buidheann math, bha mar dusan air tòiseachadh air a' chiad bhliadhna. Is cò mheud tidsear a bh' ann an uair sin? Bha sianar, ceathrar co-dhiù, 's dòcha sianar. Feuch an cuimhnich, tha mi a' smaoineachadh gur e ceathrar dha-rìribh a bh' ann. Agus bhon a' chiad bhliadhna a thòisich thu, an robh na h-àireamhan de dh'oileanaich a' sìor fhàs bho bhliadhna gu bliadhna? Bha iad suas is sìos beagan son greis, ach an uair sin chaidh iad an àirde gu mòr nuair a thòisich sinn air cùrsaichean ceime. Chan ann, 's ann nuair a thòisich sinn air cùrsaichean Gàidhlig fhèin, cùrsaichean dìreach ag ionnsachadh Gàidhlig do dhaoine, seach a bhith a' dèanamh cùrsaichean gnìomhachais no teicneòlais. Leis sin bha oileanaich a' tighinn a dh'ionnsachadh Gàidhlig no a dh'ionnsachadh barrachd Gàidhlig, is cha robh aca ri dragh a ghabhail mu dheidhinn na cuspairean eile. Ceart. Is cuin a thòisich Sabhal Mòr Ostaig na cùrsaichean sin, cùrsaichean cànain, seach cùrsaichean cuspaireil? Tràth sna naochadan. Ah. Rinn sin diofar mòr. Rinn. 92, 93. Agus an robh Oilthigh na Gàidhealtachd an lùib gnothaichean an uair sin? Cha robh e buileach air tòiseachadh. Bha sinn a' dèanamh cùrsa conaltraidh, 's an uair sin cùrsa comais, tha mi a' smaoineachadh gur ann mu timcheall air 96 no 97 a thòisich, 's dòcha gun do thòisich an cùrsa comais bliadhna no dhà roimhe sin, agus an uair sin thòisich na cùrsaichean ceime tro Oilthigh na Gàidhealtachd mu 96 no 97. Agus bha na h-àireamhan ag èirigh gu mòr an uair sin. Bha daoine, dà rud a dh'fhaodadh iad a dhèanamh, dh'fhaodadh iad a dhèanamh cùrsa Gàidhlig a-mhàin, ach cuideachd dh'fhaodadh iad a dhèanamh cùrsa ceum. No dh'fhaodadh iad a dhèanamh cùrsa, bho chaidh sinn gu na cùrsaichean ceime, 's e Cert HE a bha sa chiad bhliadhna seach HNC. Dh'fhaodadh iad a dhèanamh Cert HE, Dip HE, BA. Is bliadhna no dhà às dèidh sin, fhuair sinn ceumannan an urram cuideachd. Ceart. Agus cò às a bha na h-oileanaich a' tighinn? Às gach ceàrnaidh no an ann às na h-eileanan a bha iad a' tighinn? An toiseach nuair a thòisich thu fhèin agus a bheil thu a' faicinn atharrachadh ann a shin idir, a bheil fhios agad, na h-àiteachan às a bheil na h-oileanaich a' tighinn? 'S ann às na h-eileanan an toiseach. An uair sin nuair a thàinig sinn gu na cùrsaichean Gàidhlig, uill, às na h-eileanan no pàirtean eile de dh'Alba, 's gu h-àraid daoine à pàirtean eile de dh'Alba aig an robh ceangal ris na h-eileanan. An-dràsta 's a-rithist, duine no dithis às an Roinn Eòrpa, 's dòcha às a' Ghearmailt, duine no dithis à Canada 's na Stàitean cuideachd. Aha. Agus a bheil sin eadar-dhealaichte san latha an-diugh? Tha sinn a' faighinn na daoine sin fhathast. Tha an aon rud ann an dòigh. San latha an-diugh, gheibh thu barrachd dhaoine aig diofar aoisean. Gheibh thu daoine a-mach às an sgoil, 's tha sinn ag iarraidh tòrr dhaoine a-mach às an sgoil leis gum fuirich iad son 3 bliadhna, 4 bliadhna. Gheibh thu daoine a tha am meadhan cùrsa oilthigh, 'S dòcha gu bheil iad ag iarraidh suas an seo san bliadhna de Ghàidhlig. 'S dòcha gu bheil sin air a mholadh dhaibh mar phàirt dhen a' cheum a tha iad a' dèanamh, no 's dòcha gur e sin rud a tha iad fhèin ag iarraidh a dhèanamh co-dhiù. Gheibh thu cuideachd daoine a tha deiseil anns an oilthigh, ach tha iad ag iarraidh bliadhna cànain, dìreach bliadhna ann an oilthigh eile mus tòisich iad ag obair. 'S gheibh thu daoine a tha a' gabhail bliadhna a-mach bhon an obair aca, son a bhith nan oileanach a-rithist. Gheibh thu daoine a tha air a bhith ag obair fad am beatha, deiseil ag obair ach tha iad ag iarraidh dèanamh foghlam a-nis. Agus tha gach cùrsa ri fhaighinn pàirt-ùine is làn-ùine, a bheil mi ceart? Ní ro mhath. Tha cùrsaichean mar an cùrsa ciùil is cùrsa nam meadhanan, tha iad làn-ùine air làrach na colaiste a-mhàin. Na cùrsaichean eile, dòigh sam bith, well, pàirt-ùine air astar sa cholaiste. Is bidh co-dhiù module a tha daoine ag iarraidh a dhèanamh taobh a-staigh bliadhna. Agus leis an teicneòlas ùr a tha air tighinn a-steach, well, chan eil e cho ùr sin, thòisich e, 's dòcha, 20 bliadhna air ais le video conference agus gnothaichean mar sin. A bheil sin air buaidh a thoirt air an àireamh de dh'oileanaich a thig an seo agus chun an làrach fhèin, seach a bhith a' fuireach far a bheil iad agus a bhith a' faighinn na leasanan tron a' choimpiutair, mar gum biodh? 'S dòcha gur e far a bheil e air buaidh a thoirt, 's e daoine a thig an seo san aon bhliadhna, ach mura biodh na rudan sin ann, chùm iad orra seo, ach leis gu bheil na dòighean eile ann, 's dòcha nuair a nì iad aon bhliadhna seo mar chùrsa, mar dian-chùrsa cànain, gun can iad an uair sin, ok, thèid mi air ais dhachaigh, faodaidh mi a bhith ag obair pàirt-ùine, faodaidh mi a bhith nam oileanach pàirt-ùine, is nì mi modal no dhà, 's dòcha gun cuir iad crìoch air an ceum beag air bheag bhon dachaigh. Ceart. Agus cia mheud cùrsa air astar a tha Sabhal Mòr Ostaig a' tabhann an-dràsta? Sinn a' dèanamh cùrsa inntrigidh airson daoine a tha dìreach a' tòiseachadh. Cùrsa àrdais a tha son luchd-ionnsachaidh aig a bheil rud math de Ghàidhlig. Tha iad a' dèanamh pàirt-ùine thairis air dà bhliadhna. Tha iad a' dèanamh sia modailean cànain is modal cuspaireil. An uair sin, aig an aon ìre ris an cùrsa comais, 's e cùrsa a tha ga lìbhrigeadh aghaidh ri aghaidh an seo fhèin, sa cholaiste fhèin. Tha iad a-staigh ann an clas fad an latha a' bruidhinn Gàidhlig 's a' faighinn stiùireadh tro Ghàidhlig cuideachd. Feumaidh iad a bhith a' smaoineachadh ann an Gàidhlig 's a' bruidhinn ann an Gàidhlig ma tha iad a' dol a ghabhail pàirt anns na modailean sin. Tha cùrsa eile againn air a' chiad bhliadhna, Gàidhlig is Conaltradh, son feadhainn a tha nì ro mhath fileanta. Tha iad ag ionnsachadh barrachd a thaobh gràmar, structar na cànain. Tha iad a' dèanamh tòrr leughaidh, 's tha iad ag ionnsachadh briathrachas is abairtean, 's dìreach a' gabhail tlachd ann an litreachas, tha mi cinnteach, bho bhith a' leughadh. 'S tha na rudan sin a' leantainn gu cùrsaichean ceama, 's dòcha, cànan is cultar, Gàidhlig sna meadhanan, Gàidhlig is deasachadh, Gàidhlig is ceòl traidiseanta. Agus for-cheum na cultar dùthchasach. Tha sin cuideachd. Cò mheud cùrsa sin uile gu lèir ma-thà? Tha, 's mi a' creidsinn, trì cùrsaichean ceama a tha gu bhith againn bho seo a-mach. Tha cùrsa nam meadhanan gu bhith mar dioplòma, is cùrsa for-cheum cuideachd. Ceart gu leòr, agus na cùrsaichean air astar agus mar sin air adhart agaibh cuideachd. Agus tha sibh an lùib Oilthigh na Gàidhealtachd anns an latha an-diugh, tha 20 bliadhna air a dhol seachad, tha mi a' creidsinn, bho thòisich Oilthigh na Gàidhealtachd, a bheil? Tha. Agus robh tòrr obair an lùib a bhith a' tighinn còmhla mar aon bhuidheann, mar aon oilthigh, agus ceumannan a chur air dòigh is mar sin air adhart? Tha mi cinnteach gun robh, 's e dà cholaiste eile a bha ag obair còmhla rinn anns na làithean sin, Colaiste a' Chaisteil agus Colaiste Inbhir Nis. Agus bha tòrr choinneamhan is còmhraidhean ann, cha robh mise an sàs idir sna pàirtean sin dheth. Tha mi an dùil gun do dh'obraich a h-uile càil glè mhath. Chan eil mi an dùil gun robh farpaisean ann a-riamh no càil mar sin, bha daoine ag obair còmhla glè mhath. Is bha e a' còrdadh ri daoine nuair a bha cothrom ann a bhith a' tighinn còmhla cuideachd, seach a bhith a' bruidhinn air a' fòn no a' bruidhinn air video conference. Bha e math a bhith a' faicinn do cho-obraichean ann an àiteachan eile. Gheibheadh tu barrachd a-mach às na coinneamhan 's às na còmhraidhean nuair a bha daoine a' tighinn còmhla. Ceart. Agus nuair a thòisich thu seo, 's e tidsear a bh' annad, nach e? Sin an obair a bh' agad làn-ùine mar gum biodh. An e? Ach a-nis a bheil thu air a dhol barrachd gu taobh rianachd no a bheil thu fhathast an sàs ann an teagasg gu ìre? Tha mi a' dèanamh aon mhodal an-dràsta gnothsgrìobhachais. Chan eil an t-uabhas teagaisg ann air beulaibh againn, tha tòrr eagrachaidhean, tòrr sgrìobhadh, rudan mar sin, ceartachadh rudan. 'S e faighinn àiteachan do dhaoine. Coinneachadh ri gach oileanach, coinneachadh riutha ann am buidheann, coinneachadh riutha fa leth, turas no dhà, a' faicinn dè seòrsa àite, dè seòrsa obair a tha iad ag iarraidh airson gnothsgrìobhachais, agus càit am biodh e furasta dhaibh a dhol. Chan urrainn dhuinn pàigheadh son àite-fuirich, siubhal dhan a h-uile duine anns an tòrr diofar àiteachan leis sin. Tha e math faighinn àite dhaibh faisg air far am faigh iad fhèin, far a bheil teaghlach aca, far a bheil caraidean aca. Chan eil càil ceàrr orra a bhith a' dol dhachaigh, a' fuireach san taigh aca fhèin agus a' dol gu bun-sgoilean a' dol no companaidhean meadhanan a tha faisg orra. Ceart, agus a bheil, tha na companaidhean gu math deònach a bhith co-obrachadh leibh bho bhliadhna gu bliadhna mar gum biodh, na companaidhean? Tha mi air a bhith ga dhèanamh son 20 bliadhna, tha mi cinnteach, chan aithne dhomh gun robh trioblaid agam le companaidh idir, tha iad uabhasach math. Tha sinn an dòchas gu bheil iadsan a' faighinn rud às cuideachd, tha sinn an dòchas gu bheil an oileanach ag obair cruaidh is gan cuideachd, tha mi an dùil gu bheil. Ach chan eil trioblaidean air a bhith againn idir. Ann an àm 's dòcha far nach fhaigh sinn àite, 's e far an robh sgoil gann de thidsearan. Ma bha càil sam bith mar sin a' tachairt, no ma bha companaidh a' dùnadh, chan ann an dùnadh ach ma bha structar ùr ga thoirt air companaidh. Sin na h-aon amannan far a chanadh iad, tha mi duilich, chan urrainn dhuinn àite a thoirt dhuibh am-bliadhna. Ach thig thu air ais a-rithist. Agus na h-oileanaich a tha air a bhith air a dhol tron an t-sabhal, agus tha feadhainn, chan eil fhios agam cò mheud a tha a' cur crìoch air na cùrsaichean aca gach bliadhna, canaidh sinn 20 no mar sin, a' ceumnachadh gach bliadhna, 's dòcha barrachd na sin ann. Ach a bheil iad a' faighinn obraichean ann an saoghal na Gàidhlig cho fad 's a tha fios agad? Ò, tha, tha, 's e cùrsaichean math a th' againn a thaobh oileanaich a' faighinn obraichean. Agus ma tha thu a' coimhead ri prògraman TV, ma tha thu a' coimhead ri, 's e prògraman Là gu h-àraid, cha mhòr a h-uile duine a chì thu air sin, cha mhòr nach e oileanaich an t-sabhail a bh' annta. Chan e às a h-uile duine, 's dòcha gur e oileanaich a rinn Gàidhlig ann an oilthigh eile, ach ma tha thu a' coimhead an telly chì thu an t-uabhas oileanaich a bh' againne. Cha robh a h-uile duine aca ann an cùrsaichean meadhanan againn, 's dòcha gur e cùrsaichean eile a rinn iad. Cuideachd, coinnichidh sinn ri seann oileanaich ma tha sinn a' dol gu sgoiltean, a thadhal air oileanaich gnothsgrìobhachais. Tha. Tha iad a' teagasg na Gàidhlig a-nis. Tha. 'S dòcha uaireannan nach saoileadh tu gur e tidsearan a bhiodh gu bhith annta, ach gheibh thu a-mach gur e, is gheibh thu a-mach gu bheil iad a' dèanamh math, 's gu bheil iad air a bhith ann son bliadhnaichean mòra. 'S tha e uabhasach tlachdmhor a bhith a' faicinn na seann oileanaich agad air an telly no a bhith a' dèiligeadh riutha air post-d a thaobh gnothsgrìobhachais no rudan mar sin. Ceart gu leòr. So, tha an àite a' dol bho neart gu neart. Sin an dòchas gu bheil. Is a bheil planaichean aig Sabhal Mòr Ostaig son an aithghearrachd? Dè, barrachd leudachadh a' tachairt no càil a bheachd agad? Chan eil fhios agam mu dheidhinn leudachadh, 's e dìreach dèanamh cinnteach gum faigh sinn barrachd oileanaich òga. Tha e duilich an-dràsta faighinn uiread 's a b' àbhaist dhuinn a thaobh oileanaich òga san sgoil, 's tha mi a' smaoineachadh gur e rud a th' ann nach eil uiread de thaghadh aig sgoilearan a thaobh cò mheud cuspair a dh'fhaodas iad a dhèanamh aig ìre na h-àrd-sgoile. Leis sin chan eil uiread a' dèanamh taghadh Gàidhlig mar chuspair àrd-ìre. 'S tha sin air beagan buaidh a thoirt air na h-àireamhan againn, 's feumaidh sinn dìreach cumail a' dol a' togail seo le sgoiltean, leis an riaghaltas, le duine sam bith airson gum faigh sinn barrachd, gum faigh sinn barrachd sgoilearan a' dèanamh Gàidhlig san àrd-sgoil agus rud math dha na sgoilearan sin thugainn cuideachd. Agus an dèidh dhan atharraich riaghaltas na h-Alba na riaghailtean a thaobh a' churraicealaim? Chan eil fhios agam an e an riaghaltas fhèin a rinn e, no an e na comhairlean a rinn e, ach 's e, tha nas lugha de thaghadh aig sgoilearan a thaobh cò mheud cuspair a dh'fhaodas iad a dhèanamh aig ìre àrd-sgoile, tha coltach. Ceart gu leòr, aha. Sin, 's dòcha an dùbhlan as motha a th' againn an-dràsta. Ach aig an aon àm, ma gheibh sinn na h-oileanaich, ma gheibh iad na ceumannan, tha obraichean gu leòr ann dhaibh. 'S dòcha gu bheil barrachd obraichean ann na th' ann do dh'oileanaich a lìonas iad. Leis sin tha e cudromach gum faigh sinn na h-oileanaich. Agus tha mi air cluinntinn gu bheil còrr is 200,000 duine a-nis ag ionnsachadh na Gàidhlig air Duolingo. Chan eil fhios agam an cuala tu mu dheidhinn sin, ach 's e seòrsa geama a bhios agad air a' fòn son cànan ionnsachadh agus tha diofar chànanan acasan. A bheil thu a' smaoineachadh gun toir sin barrachd oileanaich dhan an t-Sabhal? Tha mi a' smaoineachadh gun toir an dòigh air choreigin co-dhiù, eadar gur e cùrsaichean làn-ùine no cùrsaichean goirid no cùrsaichean air astar, ma tha sin ag ionnsachadh na Gàidhlig, chan eil rian nach tig cuid aca thugainne dòigh air choreigin. Ceart, agus bidh sin, well, cuiridh sin ri na h-àireamhan a bhios agaibh. Aye, cuiridh sin. Tha fios agam fhìn, tha mi a' dèanamh beagan teagaisg dhaibh agus tha na h-oileanaich agam air na clasaichean fòn, tha iad às a h-uile ceàrnaidh a th' ann anns an t-saoghal. Agus a bheil mòran aca a' tighinn chun an àite seo fhèin son ionnsachadh làn-ùine, tha mi a' ciallachadh, air an làrach fhèin, a bheil thu a' faicinn barrachd aca a' tighinn? Oileanaich air feadh an t-saoghail. Dùthchannan mar a' Ghearmailt agus. Tha mi cinnteach gu bheil e mar a bha co-dhiù. 'S dòcha gu bheil iad air diofar àiteachan, tha sinn air faighinn feadhainn à Scandinavia, san Eilbheis, anns an Fhraing. Ach tha e mar a bha co-dhiù, 's dòcha nach eil uiread a' tighinn às a' Ghearmailt sna bliadhnaichean a tha seo 's a bh' ann bho chionn dhà no trì bhliadhnaichean, ach tha sinn a' faighinn oileanaich à Canada, tha sgeama againn, sgeama iomlaid le oilthigh ann an Canada. Faodaidh na h-oileanaich againn a dhol a-null airson sia mìosan, fhad 's a tha iad air a' bhliadhna urram. Faodaidh oileanaich à Canada dèanamh bliadhna mar as trice na iad againne. Tha sinn a' faighinn oileanach à Canada cha mhòr a h-uile bliadhna. À Ceap Breatainn? Chan eil fhios agam an ann à Ceap Breatainn an-còmhnaidh. Tha dà oilthigh ann an Canada gu bheil ceanglaichean againn, Saint Francis Xavier agus University College Cape Breton. No a bheil iad air atharrachadh an ainm beagan? Chan eil cuimhne agam. Agus dè, nad bheachd fhèin, dè a' bhuaidh a bhios aig Brexit air, chan ann a-mhàin air Sabhal Mòr Ostaig ach air saoghal an fhoghlaim aig ìre Cholaisdean? Chan eil fhios agam gum bi e a' ciallachadh nach bi uiread a' tighinn an seo chun an làrach. 'S dòcha nach fhaigh sinn uiread air an làrach son bliadhna no dhà, 's dòcha gun atharraich sin. 'S dòcha gum faigh sinn barrachd gu dè na cùrsaichean air astar, tha. Chì sinn, chan eil fhios aig mòran dhaoine ciamar a tha dol, dè tha dol a thachairt. Chan eil càil cuimhneach leis aig an ìre-sa co-dhiù. Agus am bi thu a' dol air ais dhachaigh tric, Iain? O, bidh, leis gu bheil mi cho faisg, tha e gu math furasta a dhol air ais dhachaigh. Uaireannan air sgàth gnothaichean obrach, ach a h-uile làithean-saora tha mi a' dol air ais dhachaigh. Ceithir tursan sa bhliadhna co-dhiù. Ceithir tursan sa bhliadhna co-dhiù. Agus a bheil thu a' faicinn, dè na diofaran as motha a tha thu a' faicinn anns an eilean? An taca ri mar a bha thu, nuair a bha thu fhèin a' fàs suas? Uill, mar a tha Steòrnabhagh, chan eil e buileach cho trang a-nis. Chan eil uiread de bhùithtean anns a' phàipear. Thig bùithtean son greis 's falbhaidh iad a-rithist. Tha, cha mhòr, tha am baile cheart cho trang ma tha thu a' feuchainn ri pàirc a dh'fhaighinn, ach dìreach chan eil, tha barrachd dhaoine ceannach air-loidhne an-diugh, dol a dh'Inbhir Nis son ceannach. Mar tòrr bhailtean, chan eil iad cho beothail 's a bha iad. Tha coltach cuideachd gu bheil na taighean-seinnse a' dùnadh. Tha coltach nach eil uiread de thaighean-seinnse anns a' phàipear, chan eil fhios agam ciamar a tha sin. Aye, agus an e nach eil daoine a' dol a-mach idir mar a b' àbhaist dhaibh a bhith, no? Tha, coltach ris nach eil uiread aca a' dol a-mach, no 's dòcha an fheadhainn a' dol a-mach gu bheil iad a' dol gu diofar àiteachan, no gu bheil iad nas anmoiche air an oidhche. A bheil thu a' smaoineachadh gu bheil economy an eilein cho math an-diugh 's a bha nuair a bha thu fhèin a' fàs suas? Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil an-dràsta. 'S dòcha nuair a thòisicheas Àirnis a-rithist, bidh sinn a' coimhead gu bheil e a' tòiseachadh agus thig companaidh eile, gheibh iad cùmhnant obrach, bheir iad air daoine son greis, 's an uair sin tha iad gu math dheth a-rithist. Chan eil e uabhasach seasmhach an dòigh obrach a tha sin, a bheil? Agus ma tha cuideigin air a phàigheadh dheth turas, cha bhi e cho deònach 's dòcha a dhol air ais san aon obair a dhèanamh a-rithist, ma nochdas an aon chothrom. gun fhios nach tachair an aon rud a-rithist. Agus mu dheidhinn do bhaile fhèin, no an sgìre agad fhèin, Iain, dè na diofaran as motha a tha thu a' faicinn? Och, dìreach mar a thuirt mi gu bheil a h-uile duine ann an càraichean a-nis. Chan fhaic thu mòran dhaoine a' coiseachd mun cuairt. Chan eil an t-uabhas diofar a bharrachd air sin. Ceart. A bheil daoine fìor fhathast a' breabadaireachd 's a' croitearachd 's mar a bha? Tha. San fharsaingeachd, aha. Chan eil an t-uabhas, ach tha feadhainn ann a tha breabadaireachd, feadhainn ann a tha ag iasgach, tha iad ag iarraidh bàtaichean a' dol a-mach a dh'iasgach, feadhainn ann a tha a' buain na mòna fhathast. Tha ceann de dhaoine a' cumail caoraich, daoine a' dol dhan eaglais fhathast, bidh daoine a' dol gu bùithtean ionadail fhathast, tha an uiread sin ann. A bheil muinntir a' bhaile cho eòlach air a chèile 's a bha iad? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Tha. Gu h-àraid ma thachras càil, ma bhios bàs ann, tha a h-uile duine a' cruinneachadh 's a' cuideachadh a chèile. Tha an rud sin ann fhathast, ma tha co-là-breith aig duine, ma tha duine, chan eil sin co-là-breith mòr, ma tha duine 80, tha daoine a' coinneachadh 's a' comharrachadh sin. Agus gu leòr, tha sgoil, tha i fhathast fosgailte agus gu leòr a' dol innte. Tha sin diofar, 's e bun-sgoil a-mhàin a th' ann a-nis. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil dà shreath ann, gu bheil sreath Gàidhlig, sreath Bheurla ann cuideachd. Agus tha sreath Gàidhlig a' dèanamh glè mhath, a bheil? O, tha, tha. Glè mhath. Uill, tha mi a' smaoineachadh gur e sin e, gur e sin uile na ceistean a th' agam dhut, Iain. Ceud taing dhut dha-rìribh airson bruidhinn rium an-diugh. Tha thu air a bhith ann an Sabhal Mòr Ostaig son bliadhnaichean mòra a-nis. Agus 's iomadh atharrachadh a chunnaic thu ann. Ach tapadh leat son do bheachdan agus bidh iad gu math feumail dhan an fheadhainn a dh'èisteas ris an seo air-loidhne agus air an làrach-lìn againn. Mòran taing dhut. Tapadh leat fhèin.